الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Тхо муджахӀидаш ду Имарат Кавказан, вилаят Нохчийчоь. Хьамзат тхан амир ву, цуьнан амарца хӀокху гӀали чу даьхкина, кху чохь дӀахьуьлуьйтуш байш ю. Иштта тхан амир, воккха амир Имарат Кавказ Абу Мухьаммад ву, цуьнан байӀатехь ду тхо, цуьнан муьтӀахь ду. Дукха муджахӀидаш чубаьхкина бу, бусалба йижарш тӀе куьйгаш кхийдар, мостагӀаша чӀир оьцуш, интикъамел операци еш ду тхан по истишхӀаду. Тхаьш дӀакхаллалц хӀокху чохь летар долуш ду. Уже дина результаташ, Дала иш атар дийцина дукха колоннаш, дукха машинаш, в упор тӀе а хуьттуш, тӀе герш детташ, трофейш йохуш, дукха ваха эттар шуна иш. ХӀокху трофей, цига кхин хьа ца оьцуш, трофейш яхьа ца луш, йиса йисна тхан. Тхуна не Аллах дукха ка йохкуш шуна, дехьа-сехьа полна гӀали чохь даьржина ду тхо. Массочу агӀор тӀом беш бу, цхьаллиг цхьаъ тхо лазвина а вац, дӀакхелхина а вац хӀинца. Конкретно количество багарбина болчу, уьш дукха байина бу, лично тӀе а хуьттуш, тӀе герш диттина. Иштта Дала Къуръан чу аят ду: «قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم», аьлла. ТӀом бецийта бохуш, шун куьйгаш царна Ӏазап лур ду царна. Уже гойтуш ду дара Ӏазап луш царна. «ويخزهم», уьш сийсаз бийр бу ша боху. Сийсаз беш гуш ду тхуна. «وينصركم عليهم», шуна царна тӀехь толам лур бу ша. «ويشف صدور قوم مؤمنين», муъминийн накъош тадеш ву ша боху. Иштта юха: «ويذهب غيظ قلوبهم». Шу дегнаш чуьра оьгӀазло дӀа а йоккхур ю ша. «ويتوب الله على من يشاء». Шен луучун тоба къобалдеш, «والله غفور رحيم». Аллах гечдеш, къинхетам беш ву. Иштта ду-кх тхан хьал. Иштта тхан дахар муха ду: «اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة. فاغفر الله للأنصار والمهاجرة. نحن الذين بايعنا محمدا على جهاد ما».